Konyak manu ase, dikha toh tai khai thake. Acha, family members khan, moi ekta dekhai dibole mon jai ase, moi kineka dukh pai ase. Yate moi cover bi thala nai de, yate dikhi na, yate ki ase sabo de. Yate etu below de kina ase na paise hoile bi more than eta 1, 2 years hoise. Sabole mon ase na nai? Sabole mon ase na nai? Wow! Acha, moi khulibo. Yate ki pai ase etu misa koa bi nohoi. Etu kina time para yate disturb kuri thakise. Etu toh, etu la niji te rakhi kena khumai rakha ase. Hoile bi ki ase, aji toh moi khuli na dekhai dibo de apna khan ke de. Konyak manu ase, dikha toh tai khai thake. Tita khaile hi gao te ekta na feel eneka ekta fresh banai de. Etu beka kha piche te eneka ase de. To moi dekhai dibo. To blade para katibo. Floor bi sapha re sapha ase toh hoile. Ei, kiman sapha hoile bi bisna saman toh nathakibo toh na. To, okay. Ach, kene, ete rakhibo de. To, moi khulibo de. Khulibo sai thakibi de. Tahan ba sela la thakibi, poka kun dikhi ase na. To moi, apni khan sai thakibi de, aro moi ke video khan kile upload nokuri, etu khan bi koi thaki na. To moi bishi, this year toh bishi upload nokuri na, continue nokuri na hoi jai ase. Moi etu la bi koi dibo. Kile kura nai, ki hoise koina na. Koi dibo etu khan bi. Khulise de. Khulise. To. Tabi magic te nohoi pare. Oh, yate log pai ase. Poila time te cash bi eman bishi thakise sabi. Etu khan hi dhali na ase sabi toh. Nai dhali. Sai sabo de. Ki paise kena. Sabole mon ase na nai? Sabole mon ase na nai? Oh! Ekta hat tu nai. Dikhi na? Ekta hat tu nai. To, ase na nai aru sai sabo de. Hat ase na nai sai sabo de. Hat tu nai. Hat tu nai. Needle thread khan para ita loi kena selabo lagibo etu toh. Sabi, wow. Eneka paise de, etu paise. Eneka ase. Acha, family members khan, bitor te bi kiba khan kala khan bishi ase de, etu biya kuri dibo mon nai, eku nai, charibi, ena rakhi dibo. Etu important bi nai kile koi ase na, koi na, bhabna nokuribi. Etu yate eneka bishi disturb kuri thaka para eneka kuri dia la ase. Acha, bishi manu jun para koi ase. Ki hoise, video toh kile upload nokure? Naki koi thake. Ki banabole interest nai naki, nohole toh subscriber khan bishi dangor hoi ja para photani kuri na nabonai naki, naki koi thake. To moi study ke olop focus kuri ase. Outing paile bi nai, joldi jabo, joldi ghor abo, eneka moi hostel te na thaki ase. To etu karne video toh banabole khan toh pai hoile bi moi balance kuribo napara ekta hoi jai. Ami khan koi nohoi, ekjon manu ba duita master banabo naparibo koa nishina. Moi duita toh carry kuribo napare. Kitaba pare, kitaba napare. Eneka situation te eneka face kurise. To etu hoa karne moi study ke focus kuri ase. To ena video khan te toh focus kuribo napari kena ena dukh pai thakise. To ita para shuru kuri na toh moi ita khali duita he ase exam toh. Tuesday te ekta ase. Aro Friday te ekta ase. Aro date 29, Sure, etu date 29 para moikhan te chuti pai jabo nishina ase. To etu piche te toh date 29 piche te toh moi apni khan opor te engage kuribo try kuribo. Video khan banabo, yate tate jabole try kuribo. Aro moi apni khan prarthana para bi yaad kuri dibi, etu moi ekta kunuba group lote moi Myanmar side te jai ase. Etu date khan toh kita jai ase, kita kuribo, moi apni khan opor te update kuri dibo. Moi Myanmar side te bishi dukh pa jaga te eneka kunuba group khan para saman khan nohoile toh olop kiba khan hoile bi provide kuribole mon jai koi ase, moi takhan lui kena jai ase tate. To apni khan moi ke bi eneka prarthana para yaad kuri dibi, aro moi lote jabole laga team manu khan ke bi. Aro moi asti asti eneka gui kena jabo, etu piche te kineka hobo, eneka bishi dukh pa jaga khan te jabole karne bishi plan kuri ase, hoile bi kotha toh ki ase koile toh moi bi student ase, alag alag dukh pa jaga te bonchibole mon jai ase, hoile bi moi ke pocket money tak bi thakibole napare kena ena dukh pa laga situation khan bi face kuri thake. To etu karne hoi, video khan toh banabole mon jai, nathaka manu khan ke modot bi kuribo mon jai, hoile bi kuribo napare. Aro kunuba videoers khan bi eneka moi ke poila poila toh manu para sponsor kuri thaka chawal khan di thakise. To etu khan para bi, etu toh bishi bhag toh moi la area manu khan ase. To eneka dibole paribo na nai koi kena eneka khan bi huti thakise. Kile government la scheme thori ase ne bhabna kurise hola takhan toh, hoile bi moi ke eneka approach kura khan bi ase, hoile bi takhan te, takhan dukh pa moi dikhise, hoile bi moi provide kuribole takhan te dibole napare. Kile koile toh Isor para ki bless kuri dibo moi la life opor te etu kuribo. Aro manu ke khushi khushi approach kuri na kiba khan moi kobo napare, ena laga situation eneka face kuri jai. Etu karne moi para tak engage kuribo try kuri ase. Aro kitaba toh needs hoise koile toh moi apni khan ke bi approach kuribole laga high chance bi olabo pare, hoile bi moi according to the context aro situation te sai kena moi ki laga any major kiba khan thakise koile toh apni khan te bi any donate kuribole mon jai, nohoile toh kiba khan ase koile toh apni khan ke bi moi koi dibo. Dam te dise koile toh apni khan para provide kurise koile bi moi bonchai dibo apni khan dikhi kena ki ase etu toh. Aro koa nishina Myanmar side te nohoile Arunachal side te ena jabole karne toh bishi eneka plan toh kuri ase, hoile bi kineka hobo Isor laga icha opor te hobo koina eneka moi toh prarthana para rukhi ase. Toh eta koa nishina video toh mane photani hua hoi kena nabana bi nohoi, nohoile toh subscriber ki khan ase ena bana bi nohoi. Kile koile toh moi eta koa nishina eneka student life hoa karne eneka challenges face kura la etu duita toh carry kuribo napare. Balance kuribo try kuri ase hoile bi kun hoile bi duita toh equal te dhuribo napare na, eneka la situation hoi jaise. To etu karne moi kina hoile bi kote hoile bi moi eneka jai kena aro update kuribo try kuribo. More than 1 week, 1 month opor te, 1 month ena 10 days nishina eneka pai ase moi la etu exam khotom hoa piche te. Eta toh thank you so much. Apni khan la prayer support, apni khan laga moi ke encourage kura khan, etu khan sob, etu khan bhabna kuri kena he moi study kura toh ena confidence pai ase. Aro moi laga second year, eta first and second year toh ekdam smooth pra complete hui ase. To bishi thanks apni khan la prayer support aro apni khan moi ke hope kura karne. Aro eta toh 1 year left kurina ase. Dukh toh pai ase, bishi dukh pai ase financially, nohoile toh alag alag way te bi ena bishi dukh pai ase. Study kura line te hoile bi bishi dukh pai ase, hoile bi Isor morom para 2 years te ekdam completely smooth para khotom hoise. Eta toh 1 year BTh, 1 year he ase, 3 years course la ase. Synod of Serampore ase, moi pura la college hoile toh. To facility khan bi bishi bhal ase, moi pura college te toh eku etu toh lagi koa toh eku bi nai, sob eta toh provide kuri dise, sob bhal he ase, jai ase, Synod of Serampore ase. Eta moi pura college hoile toh eta BD upgrade kuribole karne bi eta plan kuri ase, jai ase, ekdam smooth pra. Moi pura college te jabole, ahabole mon jagole toh Mon Theological College ase, Mon Town Center te ase, aro class 12 pass hoi kena he puribo paribo, class 12 pass nohoa khan toh BTh toh puribo naparibo, eneka ase de koina apni khan opor te koi ase. Aro vernacular nijo laga Konyak language janibole mon hoise koile toh class 10 pass 2 years karne ahibo, 8 pass khan toh 3 years karne ahibo, ena la bi language Khali vernacular language janibole karne etu enaka provide kuri ase. To teacher khan bi har kisim enaka talented khan hi ase. Eta doctorate puri dia khan, kunuba khan jai ase study, aro bi ase, aro bi MTh khotam hoa khan ena la hi ase, moikhan te shikha khan toh enaka college bishi asti asti enaka develop hoi jai ase. Eta toh facility khan bi ekdam quite A1 ase. Ena apni khan bi puribo koile toh pare de koina koi dia ase. BD sita start nokuri na BTh pa start kuribo koile bi pare. Yate moi pura college pa 2 years BTh, 3 years BTh puri na BD tu 2 years hi puribo na, etu bi bishi experience hoi kena jai na enaka kura bi bishi bhal ase de koina apni khan opor te koi dia ase. Eta bi finally etu paise de. Etu pa para apni khan opor te dekhai dia ase de. Okay. Eta toh chuti pabole time mongji ase. Chuti pa ase ghor te jabo naparibo, ama toh ghor te kita ahibo koina bishi miss kuri ase koina ase. Moi khan bi enaka phone kurise, hoile bi upai nai. Yate pa chuti pa ase, jetia Myanmar side te enaka moi jabole ready ase, etu piche te toh Arunachal side te enaka jabo, etu piche te bosti ghurabo, etu piche te ki pabo, situation ki face kuribo, etu bhal biya kuntu face kuribo, Isor la kam kuram te hoile bi moi build kuribo try kuribo. Aro apni khan bhabna nokuribi, moi la watch toh ulta kile lagai ase na bhabna nokuribi. Front side te loi ase camera toh. Hoile bi moi piche te edit kuram te moi ena down kuribole rotate kuribo try kuribo. Koina apni khan opor te bi koi dia ase. Thank you everyone. God bless you and love you. Bye bye.